Edukasaun infánsia ne'e la'ós priviléjiu, maibé direitu ida, reprezenta pasu dahuluk ba harii sosiedade. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o asuntu ne'e liuhusi semináriu nasionál durante loron rua ne'ebé realiza iha Salaun Mahoka, Bairru Pité, Dili, iha kinta-feira, loron 4 fulan Setembru, tinan 2025. Governante ne'e dehan, liuhusi Konferénsia Nasionál daruak kona-ba edukasaun infánsia ne'e, bele konvida parseiru sira hodi partilla esperiénsia kona-ba implementasaun edukasaun infánsia iha sira-nia rain. No objetivu prinsipál husi semináriu ka konferénsia nasionál ne'e atu reforsa fali polítika Ministériu Edukasaun nian iha área pré-eskolár. I ohin, dia 4 de setembro to'o dia 5 de setembro de 2025, Ministério da Educação hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira hotu, ho parseiru sira hotu ne'ebé mak servisu iha área edukasaun, organiza segunda Konferénsia Nasionál ba Edukasaun Infánsia, ho nia objetivu ita mós konvida peritu sira husi rai seluk, liuliu husi nasaun balu husi CPLP, husi ASEAN, atu fahe sira-nia esperiénsia ba ita kona-ba oinsá edukasaun infánsia ne'e iha sira-nia rain. I objetivu boot ida maka atu reforsa fila fali polítika Ministériu Edukasaun nian iha área pré-eskolár, tanba área pré-eskolár hanesan área ida mak importante, ne'e mak sai baze fundamentál ba edukasaun. Tanba edukasaun sedu, pré-eskolár, hahú husi idade tinan 3 ba to'o tinan 5, nune'e sira bele iha preparasaun liuliu iha área literasia ho numerasia, atu nune'e sira bele prepara an di'ak liután ba wainhira sira hahú sira-nia ensinu báziku, primeiru anu no segundu anu. Servisu ida-ne'e, tanba saida mak ita tenke halo hamutuk ema hotu-hotu ne'ebé mak servisu iha área pré-eskolár ne'e rasik, tanba servisu ne'e presiza ema hotu nia apoiu atu bele garante katak pré-eskolár ne'e bele la'o ho di'ak. Mezmu ke governu kontinua reforsa fasilidade, maibé wainhira la iha kooperasaun di'ak liuliu entre inan-aman, nune'e mós líderes komunidade sira, ho ema hotu ne'ebé mak iha área ne'e atu bele fó apoiu, nune'e oan sira ne'ebé mak idade tinan 3 to'o tinan 5 bele iha edukasaun baze ida ne'ebé mak forte liután. Sin, tuir dadus agora ne'ebé mak ita iha, por volta de 32% labarik idade 3 to'o 5 anos mak iha ona asesu ba pré-eskolár. Ne'e pré-eskolár ne'ebé mak la'ós be setting be formál de'it hanesan eskola pré-eskolár sira iha Ministériu Edukasaun nia okos, maibé Ministériu da Edukasaun mós servisu ho parseiru sira kontinua buka meius oinsá mak atu bele tau matan ba labarik sira ne'ebé mak idade tinan 3 to'o tinan 5, maibé iha ne'ebá seidauk iha pré-eskolár. Por ezemplu, ita iha meius ida maka programa intensivu ne'ebé Ministériu Edukasaun servisu ho Prezidente Autoridade Munisípiu hodi estabelese programa ne'e iha nivel suku sira durante 16 semanas. Entaun, hahú husi fulan Outubru, Novembru to'o Dezembru, pelumenus ba povu nia oan sira ne'ebé mak idade tinan 3 to'o tinan 5, iha sira-nia área ne'ebá seidauk iha pré-eskolár, entaun programa ne'e ajuda sira atu bele harii baze ida ba sira liuliu dala ida tan área literasia, numerasia, atu nune'e wainhira iha mês de Janeiru, anu letivu foun, pelumenus estudante sira-ne'e iha ona koñesimentu baze ba literasia, numerasia, nune'e mós sira bele dezenvolve ona sira-nia kapasidade kognitivu, kapasidade sosiál, oinsá mak atu bele engaja ho ema seluk. No marka prezensa segundu Konferénsia Nasionál ne'e, Prezidente Repúblika, Prezidente Fundasaun Alola, profesores sira husi munisípiu, autoridade lokál, parseiru internasionál no partisipante sira seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.